Tayo man kaduaen, tim nang iyawat intention pagyamanda, ni Lourdes Festejo, ken ni Lita Valdez. Intay pairaman, ti intention pagyaman tayo, dagiti ag-sponsor itang agsapa, tigimong kabarwan. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat ti panagtultuloy tayo, nga agsak sakripisyo, ti siraragsak a puso, amang ururay, ti panangarambak, ti piyesta ti panakaisalakan, ti panakaipas nga iti Mesyas, ikawes tayo ti nagaed a puso, naragsak a puso, adaan pigsa, kired, nga mangitultuloy deti nga panagsakripisyo, dumawat tayo ti panulong ti Apo. Agkamatalag tayo iti grasya ken bendisyon na tatarabayon na tayo. Tapno nga may karita ang makirano, iti deti na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpisarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isung agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga asika,
mga sikapu, mga sika, mga sika, mga sikapu. Kristo kasyan nagpakawanen nakan, di mo ipalubos, akin kamay sinaan. Mga sika, mga sika, mga sikapu, mga sika, mga sika, mga sikapu, mga sikapu. Gloria iti Diyos iti kangatwa, ket ito'y dagatapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka. Kay dayawenda ka, agtangken ka, gapu iti naindaklan nga dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, aman na kabali namin, ket sika pumiyang Yesu Kristo. Anak ti Diyos na po, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, sika mangika, kasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbasul ti awaten kada ito arararawi, sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantwa,
Siksika, ti Apo siksika, iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi, tada kami amadagsenan, gaputi pa ng tagabot ibasol kada kami, mapalaganan kam kuma, babaen daytoy, paspasungadan mi epiesta ti pan nakaipas nga iti anak mo. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Jeremias. Kuna ti Apo, umayen ti tiyempo apan ang pilig, iti pagbalinek nga ari nga agtaod, iti kapututan ni David. Agtura ito asisirib, daytoy nga ari, ket aramiden nanto tinaimbag, kinalinteg ti entero adaga. Bayat ti panagturay na, natalged to dagiti tattao ti Hoda, ket awan to ti pagpeggadan dagiti Israelita. Panaganan danto dayta nga ari iti inispal na tayo ti Apo. Umayen ti tiyempo asa anton nga aramaten dagiti tattao tinagan ko asibibiyag a Dios a pagsapata. Siak anang irwar ka dagiti Israelita manipod iti Ehipto. Pagsapatadan to kitdi tinagan ko asibibiyag a Diyos. Anang irwar ka dagiti Israelita, manipod ka dagiti pagilyan, iti amyanan, ken manipod ka dagiti amin a lugar. Anang iwarawaraak kadakwada. Agnaed danto iti bukod da adaga. Ti sao ti Apo. Agari kuma ti kinalenteg, bayat ti panagbiag na, ket agpaot kuma ti rangay nga awan inggana. O Diyos, isurem ti ari amang hukom, nga awan idumduma na. Ipaay mo kadi ti kinalenteg mo ken kuana. Tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom. Ket ikalintigan na dagiti maidadanes. Arayaten na kumati na panglaw, nga umawag ken kuana. Kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi kadagiti nakurapay ken nakapoy. Isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Idaydayaw yu ti Apo ti Diyos ti Israel. Isulaeng ti makaaramid, kadagitoy, nakaskas daaw abanag. Idaydayaw yu ti agnanayon, ti nagloryaan anagan na. Ket mapno kuma iti entero adaga, iti dayag.
suintay luktan kadagiti balika sana santuan. Alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kastoy ti pakasaritaan ti pan na kay anak ni Jesucristo. Na itulag ni Maria nga inana ang mayasawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria ang masikugan babaan ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na ket di na kayat nga ibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem idi pampanunutin na daytoy nagparangken kuana ti anghel ti Apo iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David kinunana, di kaagamak amang ikasar ken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipas ngay nanto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insao ti Apo babaan ti propeta. Agsikugto ti berhen abalasang, ipasngay nanto ti maysa a lalaki, ket mapanaganan to ti Emmanuel, kayat naasawen adda kadatayo ti Dios. Idi makariing ni Jose tinungpal na ti imbaga ti anghel, ket inkasarna ni Maria, ngem di na sinagsagid ni Maria, sakbay ti panangipasngay na ti anak a lalaki, a pinanaganan ni Jose iti Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Announcement Apo, oray dagitay follower kada subscribers ni Father Rufo Abaya ket haan nga agsulsulisit. Taadot ag PPM kanya nga mga using my name o sarindaman ng tinagan tayo nga agsulsulisit ti amount for charity work kano. Ket kunak hang siyak dayta tahang kami mga agsulsulisit kunak no dagi donar para dagiti papaskwalaeng dayalaeng ti concern tayo tatta maikadwa English kano dayjay jak ammo ti ag English iso nga sigurado nga siyak dayjay nga agsulsulisit iso nga kadagitay dumdumngeg daytoy na santon ami sa Apo as of now haan nga agsulsulisit ni Father Rufo ginagan di account tayo awan Apo mantapno nalawag ka adu dagitay agsulsuli jak ammo adda ka ammo yo dagiti scammer ka scammer dalaptamot na anyway good morning nabiyag kayo pahay aywa medyo agsing inan niya maika manong arabiin maika loan ididamdamo Apo full of energy tayo wow tayo makikimisawon complete one tayo nagado nang i-promise hindi ko ininot maikadwang arabi addanhan nga nagdigos tatan addan makamukmukat tano bigat absent danton ta mapuyatan tayo siyam nga rabi dayta siyam nga parbangon ko na dayta mo best friend ko kuna ay natin na kayo akin isuna ki 18 ta umay ti rabi umay pay ti bigat laman tatad datay dito yan dayta nga gundaway siyam novena siyam abigat medyo dakkel a sakripisyo dakkel nga ori kada kami mata na very challenging. Ada dagiti panati ko nga kunada masapol nga kompletuam tapno mag-grant Jewismo. Wow. Nagbayag mo nga kinompleto kon jak mo nag-absent nga jak mo di mo nagrantan sa Jewis ko. Anya nga mintiwis mo mo. Boyfriend Father Apo 78 mo. Ay 83.
Dayjay ka sakripisyo dayjay. Una nya tigre wistay nga rod agbalin nga naragsak, agbalin nga mari na tayo. Dati ebanghelyo tayo, dati maibasa tata. Nasakit. Imagine kunanan eh. Kasto ti pakasaritan ti panakayak niya po Jesus. Nagtulag da. No lagi pun tayo ni Jose lakay. Ni Maria ubing balasitang. Ngam na naalalaeng idinapanda naggapas da kita dawakin ken ana dagiti naganak ni Jose ken naganak ni Maria ada di kultura ngay nga agtulag agasawan to dagiti anak tan whether you like it or not iso da masurotan naabutan nyo kasjay awan na kaitulagan na kanya mam natay ay awan na kasi umalaga nagkapoy mo di peren awan di nga rin ka nakatulagan, ka na handang agin narem. No, because of the culture ko na agasawan to di anak ta. Nagkaayatan da. Agasawan to ko na. Ngam ti karo na, lakay ni Jose, ubing ni Maria. Adayo ti gapda. Kakunana, idi maamuanan ni Jose, ni Maria masikugmutan, aramid ti Espiritu Santo kunana. Kami ni Jose gaputan na singpet alalaki, haan na kayat nga ibabain. Taapa yan ibutaktak na nga masikog ni Maria nga haan nga aramid ni Jose, anya ti maaramid kanya na bansagan da. Maubor aging gana nga matay taawang garot ti mangita der. Ni Jose nagbaling nga kababain di jari na nga haan na maaramid Salvador ti awag da dayjay. Sinalbar na laeng kakunana gaputan na singpet ikasar na latta ngam inutin nanto nga isina ilimod nanto nga isina tahan na mga aramid kanya ti kunana nagtagtagainap ni Jose nagurok jamo niya sindana mayat siguro turog na edi kuan hoy Jose kunaneng anghel Jose hoy Jose kuna natagdo nakaturog nga rod sila kanyayo nga agdongdong da mga tagtagtagainep kanyayo hang kamadanagan kuna na ikasar mo ni Maria ta aramid ti Espiritu Santo awan na aramidan ni Jose inkasar na aging naganak haan na sinagsagid kuna na pay ni haan na sinagsagid aging gana nga naiyanak napanaganan ti nagan napanaganan ti Jesus tapno matungpal ti inaramid ay imbaga ti nasanton asurat agsikugto ti Birhen abalasang ipasngay nanto ti maysa a lalaki ket mapanaganan to ti Emmanuel anya tinagpitas nga panunutan tayo diti kakabsat anya tinagmayat nga haan nga nagmayat narigat nga karit anya dayjay human will against divine will. Iti kultura ni Maria no maagsikog nga isuna nga awan ti ko mabansag. Itirik na ni Jose nga mangikasartian na nga asawa agkitakit. Madiasin no arod ti mayatmet. Ngam di jay pagayatan ti tao naganan paganat ti Diyos ti kayat na haang kamadanagan ta aramid ti Espiritu Santo ta kagas ti kaharit na itibiyag tayo adu dagiti banbanag kin gundaway nga agsina DJ kayat tayo akas tao ken ti pagayatan ti Diyos adu dagiti gundaway nga DJ kayat tayo nga tao haan nga maisurot ijay pagayatan ti Diyos narigat ti karit na dijay as ano nga pagtipunam nga dijay aramid mo maiyan nurot latta ijay pagayatan ti Diyos imagine mo ori ni Maria since idi pala from the beginning dayta nga imbagana nga konsepsyonan panangibagana nga agsikugon ka how can this be since I do not know aman kunanan kas ano nga maaramid kanyak daytoy ito tamay saak a birhen alaglagi pun tayo ni Maria at her age iti day nga taon na idi
about 13 to 15 laeng balasitang. Kagas ano nga maaramid, haan nga nagkitakit ni Maria ng pinanagnagan na confirmation, kas ano nga maaramid dayta, kamay saak a birhen. No nasurutom ijay biyag ni Maria, narigat mo't, asikama mo't, balasitang, nagbasitan. Hindi ko ano yung uri ni Jose mo't, laklakayanan kon, hangko pa'y nga anak mo't, magkasar ko pa'y laeng. Dijay, no kitaan tayo, ado na kita'y banbanag nga, ado na kita'y itiunos ti panagbiag tayo, no daddo maaglablaban di pagayatan tayo, ken pagayatan ti Diyos, no daddo maka-agris-risiris dayta. No ti pampanunutan tayo ka para iti bagi tayo, nagaddayo para iti Diyos. No ti pampanunutan tayo ka bukod tayo nga pagragsakan, nagaddayo, no daddo mahan nga maibaga iya pagayatan ti Diyos. Iti year arungaeng na dayto yung kanya tayo kakabsat, submission to the will of God. Dayay panangitid tayo, panangsurot tayo, panagtungpal tayo, iti pagayatan ti Diyos. Uray pa'y nasakit para kanya tayo. Uray pa'y narigat para kanya tayo, dayay ti igarkarit na. Kasla kumadaytan, relationship. Nagmayat nga ibaga iti pamilya, nasingputak mo't, nalaingak mo't, awam mo ti aramidag nga madi. No, nagbasol ti may sa niya ti kunana, pakawanan mo, apo narigat. Inulit naman nga inaramid, wan apo narigat, ay no kanya tayo, nakarigrigat. Ngam ti kayat na haan, ibuhos mo nga ro, di ayat mo kunatay man idirabiin, nga di panagkita ni Apo Jesus, iti kakabsat na, di kumamot ti panagkita tayo. Latatay mo't agriing kitay bigat o rikat siyak mo't nagriing ka na naladawak idi kalman idi kalman ka siyak ti may nang lukat ta siyempre nabanbanog mo dagiti kakadwakon maikadkadwa pala at dagpatpatit kunak na isuda ay haan ijayan na ibangir di karuba teng-teng kunak teng-teng naladawak san ni sa bali siripak ka nakaluka mo kunak na mabalbalin ko man siyak ti masurot ka agore ka man abot ta maturo ka mo nakairi-irot ta mata nga agore ka man apaw kuna na ka ingkan adagsan Santo Rosario ay wa ingkan ad agor urayen di kayat ti bagi kinpagayatan ni Apo Diyos. Di kayatan tayo nga tao, ken di pagayatan ni Apo Diyos. At ti benefit na nasuruton tayo di pagayatan ti Diyos. Di laing ti Diyos, ti sirib, ti hanpay nga sirib ti Diyos. Hampay nga kinasirib di ata naturana nga rod mati kina Diyos na. Di plano ti Diyos kanya tayo no dadduma. Na pa'y narigat tayo nga katiting iji kayat tayo nga mo tayo. No dadduma ipapilit tayo. No daduma ka adda DJ puso tayo nga mangipapilit nga nga mabalin na to siyak na itoy ngam ti submission di pagitid tayo ti kayat ni Apo Diyos kanya anyo ti benefit na nalalaing tulat ta ni Apo Diyos ngam datayo. Imaginam the history di pan nakaisalakan tayo in their culture nakabaybayag nga inururay daday nga Mesias ti pamati daday ti Israelita ka mga bakdan to ti gubgubat. Ti amuda nga umay nga mangisalakan kadakwada ka na powerful nga nagbilag nga mga bakukan niya da inururay dati mano nga tawen inururay dati mano nga dekada sin century tamuda ka mga bakun yes dagtan may pas ngayon ti Mesias ay ti amuda ka mga bakda iti gubat may mawaya-waya andan ham gayam nga waya-waya iti gubat ham nga waya-waya iti kawar ken armas anya ti waya-waya isalakan nanto ida kadagiti basbasol da sa baki. Iso dayan aging gana nga ni Apo Isusen oray di may nga nangisuron nagadagiti kayat ti adalan na ngem mga maibagay ti kayat ti Ama. Katat takakabsat umuna kasano ti pan nakaammom no di aramidem ket iso ti pagayatan ti Dios. Narigat a matingiting daytoy. Narigat nga adalon daytoy, narigat nga madlaw daytoy. Kaslakin ni Jose, imaginam ko na isinak to laeng, ikasar ko ngam isinak to laeng. Nagmayat mo ta na pantiangin, hoy Jose, kunana, ikasar mo. Kas ano pa nang tingiting tayo nga di kayat
di aramidon tayo, maisurot iti pagayatan ti Diyos. Umuna aktong palantay ti kayat na. No, danang kahit kanya, anya ti kunana ti kalaban, balsam kunana. Mayat ka kidain, pride nga rod. Ngam anya ti kunan ni Apo Diyos, no. Awan ti karbangam nga agkarkarit. Pinasaktan da ka. Inya ti imulam, sakit tinakam Pagayatan tayo nga tao na dyan, si kalagat ti may mayatan. Kunak magka, padasong nga pakawanan, kasaritam lata. Ngano ngay hanak panpansinan ng Father. Kawan man kasaritam lata, kakas ano yung ego ko, nangal alam namin ti ego. Apay kami nga dabagbag katem nga ego. Kasanon pa no anak mong pampansin, ore kasarsarita, kadinak mong pampansinan. Kasano di ego ko, apay gamin ta igom. Nangalaam ngamin dito nga igom, nakakita kay ti igom. Nakakita kay ti igom. Adda diyan mi ego nakgan na isagani. Mayon kitaan. Kadi jamat, the will of the Father, anya ti kunana, bakawan mo Nagmayat ti mga bak. Nangro na no taga-poblasyon ka, niyamam natin niya, nagleng kayan, kung namutun Ego. Anya pa nagitay kaya na, nagitay, niyay sakit tinakam. Niyay no daduma, the will of the Father, kundi jay kayat ti Diyos, kundi jay kayat tayo. Nagmayat ti maawagan ti ba na ngaan? Ala nagba nang da. Ala nagmayat na, nagadulugan da. Ala nagadubunos na. Nagmayat Kita mo di bangkong, kita mo di mapundar mo, di nagagagamin, very good. Nya kunana di Domingo, no addaan ka, iburay mo. Ay, madiamot, Father mo, kakasya ka nagtrabaho, nagkabunos, itid ko kadagita sa dotan. Laman, da kayo man timang panunot da jay. Sika ti nagsakripisyo, nakarigrigat ti agisuro nga, ore ka lagmukmukat, na stress ka ti uray lang nga, ayaban nyo pa ini adi tapno, itapik yo ka, anti-stress. Napaya nagbanbanog ka ti makatawan, ada bonus mo, kung anak ka, iburay mo. Nyamot, Father, nagsakimot. No, addaan ka, iburay mo. Iso nga nag-impakat ko nga, give love on Christmas Day, kung nanda ka, give love on simana to, aging gana nga ta simana data, no awan masagat na. No awan ti maala na data, kay uray ko aging gana nga mayali sa barbaring addan to agyan. Kadi ko na daya ka adayay, no addaan ka addaan, pagayatan ti Diyos, kin pagayatan ti tao. Sip-sipot nga ro dagita kabalay ko, tagi supsupot da iti naganan dagita pagpa-Christmas tayo. Graragsak damat, may ayat anak mat, pampanunutag mat, at dalamang isa multi may nga kindid ta, pagayatan ti tao datan. At dalamang ibulusa ti may sadta, ang delikado na. At damo sobra na, kinanda mo, da kayo mo, kung kunaklaan. Di naglaka, timang cater, di kasapulan tayo as tao. Siyempre, no tangsitan da ka, naglaka mo tito mangsitaan. Irururuman da ka, sa mo ibagagan niya po Diyos mga pakawan mo. Anya mo, Diyos mo, tawon lakar ba nga mga tumangsitan, ore maminsan laang. Tawan lakar ba nga mga kumaritan, ore maminsan laang. Humility. The will of the Father, kinapakumbaba. Nagrigat agpakumbaba. Nang runa no padi ka, so nagnato dati ayang ko sa agpakumbaba, uri agpilpilay ka, ti feeling mo, siyak, ti paday! Ay, babae mo, pakawanum apaw. Nakaadal ka, sika ti principal, sika ti mestra, nyaka kuma, karit yang, nyaka kuma, nagrigat agpakumbaba. Nang rona na siyempre, umuna da ita, mangtukol ti timid tayo nga rod, adal. Siyempre, adal mo.
Nagdamo sa ni Kwam. Si kaki di kami dudugyot laangan nga agrang-rangyadan, siya ka may mukarkarita na. Dahil pulbos mo ko kuruseng. Siya kemak. Ngayon dati sama nang inginan sa dati mak. Dati pag milat-milat niya, kursing kanyam siya kemak. Humility. The will of the Father, di pagayatan ti Diyos, kin pagayatan ti tao. Aglablaban akanayon dahil at inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Ang kitaan nyo laangan. Si kamam natin, manong nga bado tinagpilyam sakbay ka nga umay. Bagay ko nga tamay sa dua. Madinsa. Naguyak san, kinapakumbabati uyak. Iyay mo tao, kasi pangarigan at dami isuot mo, piman, dinto pa'y mapanunot mo, dijay kaarubam, dijay kaka nga, basta dalaki isuot na. Sana kanto ibagat, sikati agpakumbaba, madi. Narigat kanya tayo, ngam iso ti pagayatan na. Ngunukit kitaan tayo kakabsat dito, ibagbagana dito, ibanghelyo tayo, ti pagayatan ti Diyos, ken ti pagayatan ti tao, nagadua. Nangruna no hard worker ka, imkarigatam mo ti nagtrabaho, imkarigatam mo ti gadal, imkarigatam mo ti nagsakripisyo, pagkatapos ibagana ka, haan iburay mo, haan ikarigatam, narigat. Ngam na isot ipagayatan na, masapol nga sumurot tayo. At kumano ijay, tagtagainap tayo ka, agparang ti anghel niya, nakakita kay ti anghelan, iya tagtaga inapiyaw. Oh, hampay. Oh, nakakita kayo ng hampay. Kanya gamin ti pampanunutan nyo, maturog kayo ang amin. Nakasagana mo talistaam ngamin no maturog ka, anya nga taya, 18:30. Kung ano magamit na tayo mo, nag-agreeing ka magkaday tayo mo, ti matagtaga inap mo ko, no, anya, ulag nga nangisit. Kung ngamin iya, kas ano man, sa bali mo ti tagtaga inap yung hanga nagmayat ko mo nagtagtaga inap ka ko. Wow, ti anghel ti Apo imay kanya sika ti kagasatan kadagiti amin nga makimismisa ta umay ka ti rabi iken parbangon sika ti kagasatan taapaya addaan ka ti kinapakumbaba napili na ka nga anak na managrabor ken nasaya at ti kababalin na nagmayat ko mamo no ibaga ti anghel daya niya. Nung nabumangong ka, sayang, nalipatak, gitagtaga inap ka. Tay man la birthday, konti taya. Sa bali mo dati, panggap mo ngamin, kasano. di will na nga, dito ko ma-submission. Nagadumat no, ngam di gamin no, di submission ko na tayon, naunag nga spirituality di yan. No itid mo di bagimon para kanya na against your against our wants and needs as human being no maitid mo kanya na naununag nga spirituality di jayan nga to nga level ti spirituality di jayan kanya ti aramidan tayo no mapugtuan tayo no masurot tayo di kayat ti Dios anya ti aramidan tayo no ham mo pay maawatan pray. Inya ti intention mo tatasya mga bigat. Apo, itid ko ti bagik tapno matong ay masurutak, maawatak no anya ti pagayatam. Dagay ako mati kararag. Apo, itid ko ti bagik tabarbaring maigis, yan nurot ko ti pusok iti pagayatam. Uray marigatanak. Anya magamin ti wish granted. Nakaawat ka bonus o nakaawat ka ti regalo ko wish granted. Apo dagita nga regalo mayat ngam agkupas to. Dahil ta regalo da nga baro amidyas umangot to. Ta regalo da nga baro nga brief agrutrot to. Dahil ta tuwalya mamansaan to. Dahil kita regalo tayo makanto. Data ba nya naganan? Data cake mo aglong anya naga mabangles to. Temporary dagito nga anya ko mati kapintasan nga regalo. Apo no tigay karkararag mo kumainal daw ka apo matungpal ko mati pagayatam dito'y pusok. Apo ti pagayatam ko mati makita da iti biag ko. Nga ikalo
No maawatan tayon, matanggap tayo dayta nga pagayatan, no maawatan tayo dayta pagayatan ti Dios kanya tayo, no maited dayta pagayatan ti Dios kanya tayo. Ni Maria kini Jose, idi natungpaldan anya ti kunan ni Maria idi nawatnan sika ti kagasatan kadagiti amin babae. No maited tayo di bagi tayo nagasat kan. No maited tayo di pagayatan ti Dios nagasat kan. No maited tayo dayta nya naganan. No DJ mga rason ti pagtangsitam kala ko maadal sanikwa daytay possession tayo no DJ nga rason ti pagtangsitam ke amumon nga usaran ti pakaidaydayawan tinagan na nagasat kan no amum nga usaran DJ may mangidurdurog nga agtangsit ka ke usarimon pakaidaydayawan tinagan na isu DJ nagasat kan. To be educated is not bad. It's a gift. Ti adda possession na haan nga basol. Gift. No adu dagiti talent tayo, adu dagiti sanikwa tayo, haan nga dakes gift. Ti dakes no misuse of talent, misuse of possession, misuse of position, dayjay ti madi. Nung dagito ni insagot na kanyam, ti dakdakkel ti naitid ka na kwa, dakdakkel mo ti expect kanya na, no mai-apply mo kadakwadan, mausar mo dahi adda kanyam, nga pagdaydayaw kini Apo Diyosen, pagragsakan ni kabsat mo, daytan nagasat kan. Nga lakakabsat, awam mo ti kunana nga awanan kanya tayo, awam mo ti kunana nga awan talent na, wano awan asset na, awam mo ti kunana nga awan ti pagkurangan na addalat tamet, nung numasulnitan ti pagkurangan na gapota, pinili na ka anagasat daytan ti matungtong palti pagayatan ti Dios isungor na kunana yilwalo tayo ti amin amami matungpal kumati na nakem mo nakem ti wow nagsanto tayo nga tanya no jar aramidan tayo ke nakem ti Dios nagmaya nga tayo ti nga parokyan awang nga tati aggikin no silap. No, awang nga tati agiin ni mot. Ano dito ko mga parokya kapag matungpal tinakam ti Diyos? Nagkapya nga ta. Nag-iis, nga po natungtong palong tinakam ti Diyos, nag-iisum ka awang kuretrit nga tatiro pa tayo. Numatungpal ko matinakam ti Diyos kanya tayo. Anya nga, nagmayat nga tayo nga panagkakadwa tayo niya. Agrarek ka, nya masapol mo, bayabas, bayubanawon, no? Inya na ganan, atang. Alahamot ako, ada problema, wow. Ada kam to'y, dumngag kam laeng, nagmayat ko ma. Matungpal ko matinakam, dahil nga rod, jay, nakam mo, kinakam ti Diyos. Ang lapagpampanunutan tayo, tapos na may kay tupay, maituloy ton bigat. Kararag sa pasap ikararagan tayo dagiti amin nga amma tapno tuladen da ti ulidan ni San Jose ket agbalinda kuma ang modelo ti ayat iti nailangitan nga amma ditoy daga kuna tayo apagsungbat Apo umay ka ket ispalen na kami. Apo umay ka ket ispalen na kami. Sapay kuma, tati Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, kas ken San Jose ken get agbalin apagsarmingan iti naamaan a panangaywan ti Dios para kadagiti tattao ken agbalinda na imbag a pastor kumararag tayo. Apo umay ka ket ispalen na kami. Sapay kumata dagiti opisyal ti gobyerno ket agtignay da akas responsibli anaganak iti panangipaay iti kasapulan dagiti umili panangtaginayon kadakwada anatalged ken panangpasayaat iti panagduras ti panagbiagda kumararag tayo. Apo umay ka ket ispalen na kami. Kas iti matmaturog a San Jose sapay kumata dagiti amma ket agkamang da iti apo kadagiti kanito trigat ken para kadagiti ararapaap da anaranyag a masakbayan dagiti anak da
kumararag tayo. Apo umay ka ket ispalen na kami. Sapay kumata dagiti amma, ket kanayon as sasagana da, amang tulong kadagiti asawa da, nga agtagibi ken agaywan kadagiti babasit pay nga anak da, ken agditinulong da itirigat ken ginawa, kumararag tayo. Apo umay ka ket ispalen na kami. Sapay kumata dagiti kakabsat tayo, manipod barangay. Barangay ket agtalinaed ti ayan ayat ken panagkikinaasi iti maysa ken maysa ket agtalinaed itigimong da itital na urnos ken kapya, kumararag tayo. Apo umay ka ket ispalen na kami. Sapay kumata maadaan dagiti amma iti natalged a pagtrabahuan, amang suporta iti pamilyada, maikanda iti komportable a panagbiag, ket maadaan da ti pigsa, manipod iti ayat ti asawa ken anak da, kumararag tayo. Apo umay ka ket ispalen na kami. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo umay ka ket ispalen na kami. Apo pinagbalin mo ni San Jose akas mga iwan ti mangisalakan dito'y daga, babaen ti panangibabaet na, aywanam met nga rod ti pamilya, anasubbot, babaen ti napateg unay adara ti anak mo, ni Jesu-Kristo nga Apo mi. Amen.
mararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket maipaaya pakidaydayawan ken pakaigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo. Apo ipaay mo ka dita makaayayo kamken ka babaan da iti a sakripisyo tapno mairanod kami met iti kina Dios ni Kristo iso nga nangitan-ok iti kinatao mi babaen ti panagbalin na tao gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya may ikarikat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Naman nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Nimat Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan sana impatuldo idi nga addan. Ket timot laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan nakaipasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Ti langit ken dagan napno dayti pakaidaydayawang Hosana iti kangatwang madaydayaw ti umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwang. Pudnoon ay Apo abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rote paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kasta matakalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babaen ti cross mo, kanin ka panagungar, inna kam insalakan, sika amanubot. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan.
Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan ket parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo dumteng kumati pagariam matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw itoy tikanen mi ti patinayon ngal daw pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami dinakamet baybayan nga umanugot ti sulisog. Dawatin mi ken kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay ti panakabalin ken dayaw. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya ngem ti may sala nga sao mapaimbag ton ti kararo.
Ikararag tayo. Maawat mi kumaapo, day takaasim iti uneg ti templom, ket sa ganaan mi ti piyesta ti pannakaisalakan mi kadagiti umiso a panagdayaw ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo a pagbiit, pagyamanan tayo dagiti nangidaulo ti nasanton amisa dagiti kakabsat nga taga Kabarwan. May palagip Apo no sino di agi-sponsor agraman dagiti altar servisyo isuda ti agserbi ditoy ti kangurunaan nga agserbi ditoy altar tayo. Into no rabii Apo ti pakaaramidan ti midnight na ay niya nagana midnight mass ti simbang gabi tayo ijay barangay Amgid di covered court da. Maitultuloy day tay adal tayo ti surat ni Santo Papa into no parbangon ti sponsor tayo met dagiti kakabsat nga taga San Gaspar, Kaliwakeu ken Pias kalpasan ti nasantuan a misa adda puto ijay kada kapi nga insagana da umay kayo kay hammi nga maibos nya wen sayang tumakder tayo ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon, iti ayat ken kapya ti Apo.